tua. O na o mea mata utia wa ia whaia mo e tātou. Amen. Hallelujah. This next song says, resound and praise. Everything that has breath will praise the Lord. O mea umai whai manava. E vivi atu I le atua. O la au, o le vani mo nimo. E o lava I maa. Amene, a whai atu a le atua e vivi. E ma whai au na vivi ate ia aisea. O na o mea umai ia wa whai e le atua. Hallelujah. Let's sing that song. We've been created as kings and queens to worship your royalty, to proclaim your awesome mighty words, your excellence for all to see. Heaven and earth reflect your glory. The sun, moon, and stars give you praise. You are the great and mighty God. Forever your kingdom will reign. Will reign. Let the sanctuary be filled with your glory. We lift our voices up and praise. Let the sanctuary be filled with your glory. Each instrument thrills on and praise. Let the sanctuary be filled with your glory. We lift our voices up and praise. Let the sanctuary be filled with your glory. Each instrument thrills on and praise. We've been created as kings and priests to worship your royalty, to proclaim your awesome mighty words, your excellence for all to see. Heaven and earth reflect your glory. The sun, moon, and stars give you praise. You are the great and mighty God. Forever your kingdom will reign. Will reign. Let the sanctuary be filled with your glory. We lift our voices up and pray. Let the sanctuary be filled with your glory. Each instrument thrills on and praise. Let the sanctuary be filled with your glory. We lift our voices up and praise. Let the sanctuary be filled with your glory. Each instrument thrills on and praise. Let the sanctuary be filled with your glory. We lift our voices up and praise. Let the sanctuary be filled with your glory. Each instrument thrills on and praise. Each instrument thrills on and praise. Each instrument thrills on and praise. Each instrument thrills on and each instrument thrills on and praise. Each instrument resound and praise. Amen. That is the purpose of us on stage this morning.
O le mafua angana wo mai lau fai pese le nei tai au. E fai le vi inga o le atua. E le ona o mato. Ia awai tatau I le atua lona vi inga. Worship team, as we stand on stage this morning, this next song says, fai le ati na e Yehova le fale e matala fua. Amen. E usu mai fua le nei tai au. Ngale o mai fua le nei tai au. E ngalulu e fua le nei tai au. Ai ale ai le atua. Amen. With Jesus, there is purpose. With Jesus, there is life. With Jesus, there is love. Father, we ask the power of your Holy Spirit this morning. Le mano lo wanganga pa ia tama. Ye fa atasi mai mato. Father God, I pray you anoint every single person in this room. We know that you're already in us. We know that you're already here, Father God, and we open our arms and we open our hearts and welcome you this morning. Have your way, Jesus, in this building. Have your way in this church. Have your way in this service. Have your way in the sermon. Have your way, Father God, for you deserve all the glory, all the honor, and all the praise. Hallelujah. Tina e Yehova le fale engalulu e fua e atia
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lo wanga ngai ye e fa manu atu ya Yehova. O mea uma foi o tutonu ya te au. Ye fa manu ilo na suafa pa ia. Lo wanga ngai ye e fa manu atu ya Yehova. Awa foi ne ingalo se meta sio ana me alofa. O le fa mangalo ina wa mi o le anga umalava. O le fa malolo ina umai atu a uma. O le whaola ina mai lo wola ai le tuunga mau. O le whaapale ina oe i le alofa ma le alofa muti muti vale. O le e malia i lo manao i mea lelei. O le whaafowina lo tau le a whaapei o le aeto. E whaia e Yehova mea tonu ma whaamasinonga mo e wasaua ina umalava. Na ia whaailoa o na ala ya Mose o ana ngaluenga i le whanaunga Israelu. E alofa muti muti vale ma alofa fua ma Yehova. E tele ngese lo na toa saa. Ai tele lo na alofa. E lea o ai mai pea lava ia. E le faa moe moe fo ilo na toa saa e faa vavau. E le i faia e ia i tātou e tusa ma tātou wanga sala. E le i taui mai foi o ia ia i tātou e tusa ma tātou wa mi o le anga. A wae pei o na maualunga o le langi le lalo langi. E whaapea o na tele lo na alofa i e mātatau i a te ia. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Yes, tapua i e tusa ma le alofa muti muti vale o le atua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. La se mea mātou te tau i ailo alofa muti muti vale lo mātou atua. Na ole nei le atuai. Mātou te tui na atua mātou tino. O mātou mawhau ma o mātou loto. O le taulanga e paia, e ola, e maalia i o luma i nei tae ao. Wa ua mātou whaalongo ia wafionga. E tele ngese lo toa sā. Ai tele vave lo walofa ia te i mātou. O i mātou o le efu efu. Ai na e whaia i mātou o no la wami o tonu. E te alofa muti muti vale ia te i mātou. Hallelujah. Whawheta Yesu. Whawheta Yesu. Whawheta Yesu. Whawheta Yesu. Sing it again. Hallelujah. Hana mama kotoro mamai.
e tautala i ngangana o le langi, tautala i ngangana ese, tautala atulo wanganga i le atua le nei tae ao. Speak mysteries. Hallelujah. Speak unto God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, etere mama koto toro mamana. Etere mama koto mama mamana mamae. Etere mana koto mama ketere mamana. Etere mama koto mama ketete. Yes, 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 yes. Hallelujah. Hallelujah. If you know how to speak in tongue, speak the language. Hallelujah. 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 Faungana me alofa wa tu ele tu ai lo faiva. Alamana koto ya pana maketete. Yere mana koto no masikete mamana. Yetere matara mana koto toe. Yetere mana matoro mama ketere mamae. Yere mana koto no masiketere mamae. Toro mana ketere mama toe papana mamana. Yere mana koto e papana mama tere mamae. Alamana koto no mana kete. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, sing a new song, sing a new song. Yes, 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 yes. Pese fogo, pese fogo. Epa ia, oe. Emamalu, oe.
Fafeta Yesu, fafeta Yesu, fafeta Yesu, fafeta Yesu. Amen, amen, amen. Amen. Fayatu e mamalulo watua. Amen. Mamalule hali tato wifo atumavini oletamai mamoe ole mamu malo oyale toetu na yetomi
Batulau whawhetai lo watua. Yes. Batulau whawhetai lo watua nei tae. Whawhetai lo watua. Hallelujah. E paia lo watua. E mamalu lo watua. Hallelujah. E whane ene e ina lo watua. Anamana. Hallelujah. He alone is worthy. He alone is worthy to worship and adore. The Lamb of God, victorious and risen, Lord. Purchased our redemption, our righteousness is He. Exalt the name of Jesus. He is worthy. He alone is worthy. Hallelujah. He alone is worthy to worship and adore. The Lamb of God, victorious, our risen Lord. He purchased our redemption, our righteousness is He. Exalt the name of Jesus. He is worthy. Exalt the name of Jesus. He is Hallelujah. Ate, te langona ina lo iai luma o le atua. Langa o taimi o le vi inga o taimi whapitoa o tangata o le atua. The time of worship is a special time for God's people. Those that they know their relationship with God. Those they experience their close relationship with Jesus in the Spirit.
a le mautinoa nei lou taimi ma le atua whaingatā na e malama i lou taimi e te lata i le ali. Te mo whaletino e whaalawe ana i lou mawhauwhau. Te mo whaletino e whaalawe i au langona. The flesh tried to disturb you. O langona o tino, langona whaanoa, langona le fia, langona masalo. Hewe mele fionga le atua e le mamao. E le mamao o ia mai tātou. Te mana te alala mai lo na foa wha moli. Please just take your seat. As you are in the presence of God, not only o le aso whapitoa fo i le nei aso. Le aso tātou te whamawai ma lo tātou uso, ma le tua whawhine, au nā le atua ma le whanau. E au i nātu, nātu te ngalue ina le, ngā le LEM i Melbourne. So lo tātou aso whapitoa le nei ma i la ua ma le whanau. E le i tu i nātu, kana auna ma le whanau. Tau i o le tātou te talo whatas. Tu i nātu, kana auna, i le tatalo. I le ngata o le aso nei, hawa so uma e te manatua i mautelema, ni utao ma le whanau, e te tatalo ai mo i lātou. No, I really missed them. Tangata e lata lona loto i atea, e maua. Ai le mawhaina o tau fia pe a whina ngalo le atua le tangata e awina. Langa a manui a inisi anganga. Ma whaola ina inisi anganga. O le vi inga o le atua. E le o le lotu. A o le vi inga o le atua. Wai voi na masani o le whailau tusi pito tele lea tangata tausanga na ngā lue i ngā luenga wha whailau tusi. E muli ai tātou lotu. Ma ona uinga e. O te iloaina. O te whawhitai le atua, mō mautele ni utau. La whanau, mi ia le li. Fe vai, o mai. La tatalo mō tau. Vai, la au le ola. O le tangata au ngā i le tātou lotu. Ini sinia ina le tātou leitio. Longa lue le sinia ina le tātou media. Melena e le ilo ailo na tino i tutonu al farsao.
Ala no fo tatou potu lai lunga e vai a tatou masini. E ui ai na o manao ia. Ai o te le tu ua le mea manao ai le atua. She's the oldest of the family. You know, my dear, while I was praying 2 days ago, I can see the blessings of God, the first fruit. And you have the heart of your dad. And before you go, I want to bless you with the blessing that your family will prosper in the spirit and in the flesh. With the things of this world. Okay? Olema. Emai. Eba i tu ai le so ato le ufai pese. Te le lo le va venga le tu e fai ia te oi. His ways are high. His thoughts are high. Hotele Sumai. Karen. Lema. Go and get your kids. I really miss this family. Ele fa pele to your mind. Hello, in nectar. Okay. Anyway. La usa taitaia le sauna le Central 2. Ela, I'll open the floor for anybody. E te langona te talo mo I latou. Sa manatu na whaife au. Ai tu ele tu lo lo te fi talo, te fi pa I mai ai ma te talo mai ai. Even families. You come. Sumela fai ngalenga, fai au fa mole te tok te laina tu luma. Pastors, can you come to the front? Na ye tu leva no mo I latou. Fa sumela mane, fa mole wasa. Sumela mane. Mai mo fai au I petale. Ma korobaso tere mama. Thank you, Lord Jesus. I want to feel out talo. Petele su mai voi. You can stretch up your hand. Fan valolo mai lo au mai talo mai moi lato. Petele su mai fana tu ilunga. Fela val mena che yai. Alo mai lo au mai talo mai. Talo isi, pepese isi. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I'll speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness
Silo lima ile atua o te talo mai nga te whawhitai ile atua mo le malawina o mautele mani utao man whanau a watua i lau vi inga ile atua mai whawhitai ile atua i whaonga ina mautele mani utao man whanau a whitai Yesu. Thank you, Jesus. Whawhitai Yesu. Whawhitai Yesu. Amele watua ile o lau taulanga pati ile atu. Whawhitai lau whaunga mamana. Whawhitai le loto forward to ina. I'm telling you, time and find out where I. I win I lato. Ta uia, your manto lot alone. Fai lo mai yo a winner. A wai lei titi. Le tapena ino le kale sia I lo to fia mai. E lei titi le tapena ino le kale sia. E ola ina le manu malo ke riso le lalo langi le nei. They will fight a good fight. That's o te taua taua le lei. Pe tinga, pe whaingata, taua o whatua tua. Naftailo matua tua. Na upuleanga o e Yesu o e ai le lalo langi. Amato uovo I ta lai lau tala le lei whaalave lave le fili Afta Yesu o I mato tangata awina matuina atu lau whanau e pele I lau finangalo whapeo na e fia mai le langi I le larangi abe nao na e awina I mato Failo atu o Yesu I le lalolani. Tai lau wha malolonga. Tai le amatanga fau. Tai le loto fau. E ala le mātou wala au ma le mātou whawhitai. E ala ia te oe Yesu. May His favor be upon you and 1,000 generations and your family and your children and their children and their children. May His presence go before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you. He is with you in the morning, in the evening, in your coming and your going, in your
And He is with you. He is with you. In the morning, in the evening, in your coming, in your going, in your weeping and rejoicing. He is for you. Sing His amen. Sauni lo lotoe, falongo le fionga le atua. Auma ya, untoe, failion titalo monisio lo mna miel titalo. Tapena lo lotoe te. Falongo longo le fionga le atua. Tatu wala mai lalo. Ala. Pese la foi pese. Ata so no vole ava no le laina te le ale lu te vai te le sisio. Tia kono. Ai le lo si vanga le masena no foi. Pola awa matana ai tu al tato. Ya. Auzo le pese la vai pese. Ya onas. Atu le sunga motel. Cha. Turn
and go with you to the end. Only alone can turn you away from sin. Oh, alone will give you salvation, eternal life to win. Only alone can turn you away from sin. Oh, alone will give you salvation, eternal life to win. Only alone can turn you away from sin. Alone will give you salvation, eternal life to win. Eternal life to win. Eternal life to win. Hallelujah, Jesus. Kaftai lumacho wali. Leva Norway to pena mo macho in Father, if it wasn't for you, we wouldn't be here. Analese no oe macho kele poto in nature. Ye ya te oe vi inga. Ole malu malifane tangalo macho uchu. Petalai maia macho falo molongo. Ela il fa ngai no tangata ole me fai ngā ruenga I lo au. Ina ia olo fina ngalo. Io macho loto. Ai vi ia oelo macho uchu I me u. Faftai Yesu ala macho talo. Ato ala lang fatasi amene. Amen. You may be seated. Thank you very much. Mas se patimo leo foi pese. Thank you, pastors. You may be seated. Hallelujah. Wow. Yeah. Can this slide be dipped down, please? Atalo foi leita ao. Ile pa ia o sauninga. Ile sua o tatou matua. Dad, my mom, pa ia leo foi ngā ruenga ma whantua. Tai o le kalesia sengo to ina ma tiakono. Te tapu ina I au sina o le kalesia. Ma lo tau whaiva. Tau po le whala ma tu ilangi. Ina ia tō uanga o whaamanianga. I le whaari mai o le atua I o tātou mātua. E maise o le whai ngā ruenga. Ia uare so I fua ma lo tātou wola tāpua I a te ia. Amen. Talo foi whawhai loa I stasi o mwhai ona uru whale I nei tai au tātou te whai taulanga whatasi. Ai maise foi a inga. Ma wo. E leo se mistake lo su mai nei tai au. Hallelujah. O le polokalame e le atua. Tātou te whaalongo longo ai lona whina ngalo.
Whaatalo foi lunga o tātou live stream, pia whai o lai, e alu le tātou polkalame i nei tai au, pia lava le tawha o le ke lope o lo mwhai o na maua mai ei, e sau ninga o le nei tai au, whaatalofa, whaafeilo i atu i a te oe, i le suafa o Iesu ke riso lo tātou walii, ma lo tātou whaola. Nā me le tau waisi pati a via i le tua. Wow. E se alangona o le nei tai au. Hallelujah. If we have to shed some tears, he deserve it. He deserve it. Hallelujah. Kere lope te malama ili me tau loi mata malingi. O le vi inga o le atua. Hello? Mea le tau talai tu spai e mai o le loto momomo, ma le loto nuti momoia. E fia iai le li. Praise the Lord. Sa tātou whitangisi la so le tātou wheitai. Hello? We shed tears for the wrong reason. Hallelujah. Ina o ta whaola ina, o whawhetai ai le atua. Is tears worth shedding? O loi mata e ao ngā mata ua. E whaamalingi ina. Ona o le vi inga o le atua. O le nei tai au. Ina ua whailoa mai. Wa ue la unga i le aso le nei. No walu wale mo maho. Whamai. O lau la unga e te la unga whaama vai le asalea. Au whētu tina. E leo se la unga whaama vai lau la unga. O la whaama vai o whio la walu iai. This is my home. My parents. My family. O te le la unga whaama vai la ia te oil nei tai au. I'm not going to do that. I'm not going anywhere. Hello? Praise the Lord. Di ia le li. No ma fau ale le tua. O le a se fe au mo tātou li nei tai au. Because o le mele u teilua. E le ai se siri atu se tala. Pe a sau no tātou tama. I le meu fetalai mai le tua. E te a mene i lau tala le. Tātou te a ai ma feinu tulou. Lenga ngana. Pe a sau noa le tua e ala i te inga o tātou fale. E manuia o mai o tātou loto. O au la le ua whapea. O whea la le mea la uoso tua i le vālea. Ma whaamatala atu i a te oe se me te manuia ai. O ma whau ale i le ali. Ai au la ngona le leo whapea mai. Tango e whaamatala le mea ua whaia le atua i lo wolanga. Tango e whaamatala le mea ua whaia le atua i lo wolanga. Langa lela e alu e te no foi o. Mai tilo mai. Hallelujah. Ea. E o whea lua lua i ale mo ma whau ia te au. I have to know myself. E ka kaunga o ilo au. Who I am. Ea. Alu malanga i Samoa. O tilo au ia te au. O kaunga whau ki alu ese mai mea ai Samoa. Hello? Because it's in the middle of yeah, if you see your mom, if you vala really the lunch, you have to eat dinner. For you to your mom, yeah, it's okay. Yeah. I have to know myself. Who I am. Hallelujah. Ia whaile nei tai au, ma tai au e te sila fia i lawai. Oi, who you are. Lai me tele li liu e lai tangata nei au tafa, do you know who you are? Awa ngawa ke i ngesi tangata nai lo whai atu whape. Nā whape wa lewanga lua whawhisa ngai. Ai na tele i sila fia, oi. Hallelujah.
Ho mafau ale i le atua. Ai, o wala i le isi vaveo, ai drop mai le tala le i lo wanganga. The house of bread. These 3 words. The house of bread. O le mele sili na umana o mia. Hallelujah. O le mea sau noa mai ai le anganga. Praise the Lord. E le mauala o taimi e wha makala ai lau sunga, se mea ele i wha adi mai ele anganga i lo anganga. Ai sea, awa fwe ke le manguia ele wha le wha atu. Hello? Praise the Lord. O le mea fo ile nau ai le atua. Ina ia tātou manuia e tusa ma le atua. A ele o tātou. No fo le ilunga. O no fo ilunga su e lol tusi lea. Le iei tala lea. The house of bread. Vi ia leli. O le ruta la. O tusi na. Ya su e lau tusi. Kia iloa. O le ala wale me whaatanga e le atua. Nei tai au. Pe whaitau pe le whaitaua. Ya. O le tusi na. O le tusi a. O mta upo e wha mta upo tusi na. Ai o le tusi atoa, ai me tā ua. Le la utala noa tua i a te oe i le nei tai au. Ma ufoi. Amen. Ina ua tau tala le upu le ilo ua nganga. Na confirm mai le whiau lea. Hallelujah. O le whai o au. Ola ya ule o langa e manuia ai le si tangata. I have to live a life so that someone might be blessed according to the will of God. Hallelujah. Tatou whaitau lai whai upu mua. Ma le whai upu e lua. Whai upu mua ma le whai upu e lua. Ruta lam tau mua. Tātou te whaitau i whai upu e lua nei pito i lunga, tasi ma le lua. A mawalau tu se say amen. Tātou whaitau. O nā so na whaamasino ai whaamasino. Sa iai leonge i le nuu. O nā lua i leo le tasi tangata nei pete le emo yuta e au mau i le nuu o moapi. O ia, bala nā vā, mau nā tali i e tō lua. O eli maleka le ino tangata. O le ingo la na va na o. O ingo fo yo na tali i to lua o maalona makiriona. O sa e farata ila to mai petele emma o yuta. Wo atu ila to ile no o moapi. Wo no fo ai. Ya fa wo la fe polima. Wo ti eli maleka le tane na omi. Ua totoe o ia ma na tama e tōlua. Ua la whai a wā i whine o moapi, o le ingo le tasi o repa, o le ingo le tasi o ruta. Ua la tō no nofo i lea mea pē se fulu ni tausanga. Ua ti foio i la ua o malona mkiliona. O na toe lea o le whawhine, ua oti ana tama e tōlua. A toa malana tāne. Praise the Lord. Vi ia lelei, o le tala malama i lau whaafonga ma le datou whaitau. Ai, o le sei tau tuli le tala na tuu mai e le anganga i lo uanganga o te tilo ai i. O le fale e iai le falawa. Amene. No whaitau lei le tala. O le taimi leo whamasino ia Israelu. E leo se taimi whai ngōwhi. Whai mai le tala tu spa ia whai unga o ta upue. Luas fulwhau tu se whamasino. Whai mai. Ua whai ale, ua lei se tupu. O lono winga ua lei se whaatonunga. Mo le nu. Ai whai mai, ua whai ale mea ua tonu i le manatu ma le mawhau o le tangata. Hallelujah. Nau whai tau le tala le, whai mai lo loto,
lei tioa. Lei tioa. Pa mai o pete le ema o le nuu o le falawa. Haleluia. Pai mai le tala le tuspa ia. Ua onge le nuu lea. Ona maaya tu leo le tangata leo eni meleka malona a inga. Ile onge. Mai ona ole ile nuu o moapi. Mau wai. Ole mea mua na manu ia ilo uloto ina ua uwa ai le tala lea. Fai mai ilo uloto. Talo fai. Ele iloa eni meleka. Ole la tau fale ole fale falawa. Alo? Ina ua ufai tau. Mo uwa ai. E iloa fai tau a maloi mata. Mai talo fai eni meleka na te lei lolo nga fale ole fale falawa. Na te lei lolo nga o ngā umu le o ngā umu falawa. Na te lei lolo nga ulo le ulo e fai ei falawa. O langa ti poki o le ki poki e fao ngai le fai ngau falawa. O langa sipungi o le sipungi e fai ei falawa. O langa ngaifi o le ngaifi e kipi ei falawa. Aleluia. E lei loa e li meleka. O langa taa vale, o le taa vale falawa. Alo? Praise the Lord. Tau ma fai e catch mai le mea le kau wha makala. Aleluia. Tau fai tau ai le tala fai mai lo loko kalo fai. Ua ke le ale onge le vaaya ili meleka. Awa la ititi ale atua. Alo? O le vaaya ili meleka. E te le onge. E okti ili melea. Aua fai le te leo le whaafita uli langa vaai ma mea ua puni tia i le matau tia o le atua. Hallelujah. Praise the Lord. E lei loa e ni meleka o lona tamau a inga e mana o mia le nu. I taimi whaingata. O lae sau le onge, a le nofo e ni meleka, ma le tali o le onge. Aisia, langa longa fale o le fale falawa, they produce bread. Hello? They produce bread. E ame i fe falawa, a le onge le sau. O le falawa e tali ai le onge. Ai fai mai tala tu spai, ua tu ilunga, ma avelo na mawa inga, ma lui mo api. Hello? Mai walu no foi, kalo fai. Hallelujah. Hallelujah. Ole fale le nei. Oka. This is the house of prayer. I want you to know this is the house of prayer. It's not every house. I know that. It's not every house. Kaya lor sa malo pa lang ilang saw. Nga uvaaya lang vaaya kaya una saw sa malo pa lang yo. That's how I look at this man. Lang ole aso sale nga. Nga tau tala ili sa malo alam kaya mo foi oli. Fai mai. Extend le tua le LEM ministry beyond your understanding. It's because the father of the house fear the Lord. Hallelujah. Ameleve sa patia via le tua. Hallelujah. Ola la uche nofu. Awu faftai le tua. Because he is talking to me. Olau ke ngofo yo wo lo au le famel ke malo because au le wo umang tusi mai le au da tu tama. O e alu yo. Hallelujah. Maybe ye te mi te fa fonga mai le te fa ngale upule wa.
Haleluia. Au mātou umana. Amen. Langa na wala au le atua ia apela amo. Tu ilunga. Alu. Pamai leo tatu spia. O na halu leo apela amo maavela na wa o Sara. Malona nafi. Ia kio whapea. Ai whai mea whai whiau ngau ia o la tua umana la o. Excuse me. Praise the Lord. Praise the Lord. Wa lo fai tangata lea. Ai o I. Na o wa ai e fo ia u ia teo. Hallelujah. Pai mai le tala. Pa matala e Paulo il konito mo il konito on tabu sfulu. Pa mai. Na tutupu mea ia i le vaenga le la. E fai mawhai longa. E fai maawa onga ia tātou le ua ulia mai o na aso e ngata ai. E le to iei nisi aso. Na u tilo tilo lava ula. O mea umai ai, it's for our good. It's for us. Mō tātou. Amen. Ngau vai le tala lea. Pai mai lo loko. Talo fai te maloa. Na tele i lo le nuu lai ngofo ai o le nuu o wha manuianga. Hallelujah. Na tele i lo aia mea umba. Aisea, ua tele atu ilo na mawhau le whawhita uli. Na i lo na tua. Church, I wish we have learned from this man. From this family. Hallelujah. O le tangata, o le nuu na fola ai te le atu ila na ai le whaafita uli na ilolo na tua. Praise the Lord. Maybe o le te alala o le te whaasanga i se whaafita uli. Amen. Ai esere maa nei o le tangata e. E le ngata maila na wa ai le mele wa ai atu iai. E i tala atu. Pai malta malo, e extend le atua, le mensua le LEM, beyond my understanding. O te le ilo le mele la whaia le atua, le mele la mato wai. But one thing I know for sure, God is going to do it for us. E whaia le atua. Amen. Praise the Lord. Ona ole le ainga. Den tatou whaitau nei le tala. Ua oti ai le tama. Oti ai le atali. Toi oti atu Malaysia atali. Nao me oti ai le utako wai ai. Pai mai, ua tuua ai na ole pafine. Ma va ana tama. Te lea i o le sona le i mele. Hallelujah. Ana i loe le ainga le matau tia o le atua. E le tutupu mea ia. Amen. Na sola e sene i oti il nuu, i le onge. A le al tatou whaitau nei tai au. Sometimes we try to run away from where God called us to be. When we face problems and we look at those problems bigger than the God that we serve. O le whawhika uli. Langa wakako tilo le whawhika uli e ke le atu I le atua. There is no problem bigger than the mighty God that we serve. Hallelujah. E mele sau patevi ai le atua. E le ai se whawhita uli e te le atu I le atua le tātou te au na iai. Praise the Lord. Ia o ina I foi taita. E au ta tilo le whawhita uli e mau ino te taimi. Maasani na sau nolu tātou ta mai le mea lea. E le vai se whawhita uli e vai le matau tia o lo nā tua. O whea le mea o la kako kilo I whawhita uli. O le tau te whaalongo I le awa onga lea.
Hello? You're looking at the wrong place. Hello? I never ever think that one day I'm going to be a mighty pastor. Oh! I'm saved. I'm saved. Wanga lave ai mai ta ika. Mai le loto le amasala. Ele la ititi le menga lave ai mai ya uele atua. O ke le fa mata la i tanga ka le menga lave ai mai ya uele atua. O le mele o ke le fefe ai. E tau tala i le tangata le fina ngalo le atua. Aisea, langa ngalave ai mai au le atua le matua i makau tia. Hallelujah. Praise the Lord. Au whalongo longo la e whamakalan makau tia o mesa iai tangata. O kia ngofo O kia ngofo O kia le manga o e whamakala le melea. Angai le mau se vi ingo le li. Ai o ke whawhitai ai le atua. Nga o kilo ai ai tutonu. I le ao la vea i o le atua. Praise the Lord. E se le vai e le meleka. E se le vai e le meleka. Na te le i loa le ao le atua i le mele no fuai. The only thing he knows is the famine is coming. Pawale mele na vai le onge la wasau. Ona tu ai le lunga. Avelo na tamau ainga. Olo na to lua. Mana whanau. Mao i le nuua moapi. Mano nofo ai. Se fulu o tausang. Ale o tātou whaitau. Ke le whawhita uli leu. Hallelujah. O le ala e sola mai le whawhita uli. O ia sau le whaasanga aku i umako i makau tia. Hello? O where me le te whesola tai e. Hallelujah. E ao ngā, e le i sola fual ka malo le, i eil ka sola. E le i oki fual alto inga le i oki fual ngā tali, e ao a iei ka ua i me ki tupu tua ngā me le whapea. Tā ke sola mai le si whawhita auni malotama, natu e le si whawhita auni o, I want to tell you as this saying this morning. E ke le aku me lai whakari mai. I want you to know, e ke le me lai whakari mai. Anga ewa ai le atua i le melea. Wa e whaasanga i le manuia. Hallelujah. Aia e sele me te vai ai le melea. Nga e luatu le me na e tonu i lou manatu. O te le atu le me te whaasanga i ai. Na i lo le melea, e iti a, tama iongea. Aisea, our God is bigger than anything. Nanga e te le atua, le tātou te au au nei ai, ilo se isi lava mea. O le lana manatu nei, e sola ese. Ai luatu, te le i o le mele u whaasanga i. Tā lofa i lo matua. Tā lofa i lo matua, ai longa na whaia sana tala. Whaia le toi ina le tonu. Hey mama, get up. Come on boys. Get ready, let's go. Take everything. Ai tia ilo na nuu. Hallelujah. Ia ilo nyo fai kau le tala mo ngofo foi mo po fata mo vai hape. E sel ka mai le ole ke fa longo ki. E sel le ole anga pa ia. Ai sola. Mai ai sola i Melbourne. Ai alu e tia ilato. Hallelujah.
Whawhitai ai le atua. Dad and Mum, thank you. Tailo lua usitai le finangalo le atua. I know it's hard for you to let us go, but that is true. There's only one thing that will let us go. It's the will of God. Le nganga whawhitai le atua ia te ulua mātua. Ono lo houlu o loto i le atua. Hallelujah. This house is the house of prayer. E lau le fionga le atua e te maona tulou e malie lo wanganga. O le tangata lava ia. O le tangata lava ia. Au te ofo fo i se tangata e alala i te tonu o le nei malu. E le ai e le inu i le fionga pa ia le atua. Ai le lilo la. E le lilo. E iloa. E aliali. Pai mai Yesu, e iloa le la au iona fua. Hallelujah. E iloa le la au iona fua. Pau ale o le me, manao iei le li. Pai mai wana ilo atu le mati e mamau. Oka, lanu mea mata mai. Ona alu le iei o Yesu e fia maua se. Fua. Ai fai mai e latu, ele ai ma se fua. Ai fai, ole me mali e, ole tala tu spai, mai ele i o il taimi o mati. Hello? Ai ma fau iei, pe ele fetau i le mele u fai le mati. But I want you to look behind that. Hallelujah. No fai kau iei, fai mai le kama i leo ai lo loto. That's why you had to get ready all the time. A vai o lo langa ke ola I season. E maua la oe. Hello? E maua. A le ua maua le mati. Ua ke I ale mati le aso le. Nga ke le I loa I le aso lea. Lea. E ui atu le li. E fia tau mafa I se fua. Ai panga. Ai masinga fua tasina mauai. Ia na te ilo tala. Pa uma e lava o ilo finangalo. Ao le awa onga mo le tatu wola. Amen. O le awa onga mo I tatou e tusa ma le afionga pa ia le atua. Praise the Lord. Vi ia le ri. Hei pue ono. Ua tu I lunga o ia maava na tama. Ia toe foi na ile nua moapi. Awa ua ia faa longo ile nua moapi. Ua asi e ova ilo na nuu. Mana foa ia tu mea e ai ia tei la tau. O le akale I. Nga uma ese lo a mea sa faa lango iai. O to a mawa ila na wa ai le atua. Hallelujah. Na uma loa mea sa wha lango iailo na ola o na iloa tuloa le atua. Praise the Lord. Wa leisi tama o ainga, woti le ava, I mean tama, woti le atali, Malaysia atali, au a toea ia na o ia. Ma va, ana tama. Au le me whafta ia ile li, wha mai, ua tu ilunga. Whoa! Praise the Lord. That's powerful. O nā alu ese ai lea o ia I lea mea sa iai. Mā nei ai o le mea o le tangata na te iloa le leanga o le mea lai ai. Ai iloa alu ese. E le ngata na te iloa le leanga o le o langa o le o soifua ai. A ua na iloa foi alu ese mai ai. Praise the Lord. Ua iloa le fafine le mea le ua whaasanga iai. E leo se mea whaingo fie le ua na iloa atu. Ua whaasanga I le matua tu la fo inalo na ola.
Tātou whaitau le i whamai. Ua tū i lunga. Ua alu ese mai lea mea. Ese le tā ua o le mea lea. Amen. Praise the Lord. Tā ua lau langona o le whetalai o le atua i lo wanganga. E te alu ese ma o alu ese mai le mea e le te tau na soifua ma o la i tātou. Kerisiano whanau fo wina. Hallelujah. Praise the Lord. Au te whawhetai e iai le atua o no lona whina ngalo la veai. E le sila sila i le atua i lo uleanga. Hallelujah. Aina sila sila le atua. I lo na lofa la veai. Ia te tātou. Praise the Lord. Awa fo iau te tilo i fo lava au ia te au. E le ai se mea ma whaina u whaia e la veai. Iai lo wala. Mai le oti. Ana le a apa mai lo na au. E le maua au le hava noa le au o tuai lunga nei. O le mea leo te whawhetai ei le atua. Ina ua langona e le tina matu i lunga. Malu ese mai. Hallelujah. Praise the Lord. O le tala lea. Na tāua ia te au ni mese lua. Mua. O le loto o le tangata. E nofo i le manuia. Ai manao ai alu i le mea lai loto i ai. E iai la le a inga lea. Lua, o le tangata, lai nofo i le whawhita uli. Ai na te ilo atu le atua. Praise the Lord. Praise the Lord. Ua o le tina i le o onga o lana savalinga. Wana i loa wa leise mea na te mawhai o na whai. Ai whai maila na tala. Ua wha longo. Ua siasi e ova i lona nuu. Ma ua foa i ai le mea e ai. Ua wha longo ia i le nuu o moapi. Ua siasi e ova i lona nuu. Ua foa i ai le mea e ai. Hallelujah. Ma nei ai o lea tu inga whaalongo. Amen. Tau te whaalongo uma. Hallelujah. Tau te whaalongo uma. A esen tau o le mea lea. O lou whaafafonga mo o whaafafonga. I le leo o le anganga i o tātou anganga. Hallelujah. Praise the Lord. Vi ia le atua. Pai mai ua whaalongo Naomi. I le nuu o moapi. O wafafoi. I le mamao le mela ngona atua i le lo matua. Pai mai ua asi e ova i lona nuu. Le lato nuu. Le nuu le ngasau ai. Nga sola e se mai ei wale se mea ai a le whaalongo atu i le nuu le ua ki elto o lua o ki eika le whaangau. La ua asi ane le atua. I lona nuu ua fōa i ei le mea ai. Hallelujah. Ona tūle i lunga. Malu ese. E alu i lona nu. Wow. Praise the Lord. Vi ia le atua. Amen. O tātou o tangata o le manuia. Amen. O le fo e te alala i le fale e manuia. There is no question about that. I'm telling you. Langa o le moli maule tau tala le ngutu le tau tala tulou lau whaafafonga. I was nothing. But God made me into something. It's because of our parents' calling. Hallelujah. It's because of this house. Ona o le fale le nei. Ma le laulaunga le laulau i te tonu o le fale o le atua. Hallelujah. E whama lo sila ia te oe.
Please, o le ava noa le ia te oe. Le la walu, le la mato wo, ala afai oe ma wha malo si au. I'm going to watch you. Le ai o te le tilo mai e vai ni au wha le tongu mani apa. O ke alua, mau ke oa, ai susu ala mato wha malama, ma kilo mai Jerusalema. Hallelujah. Ele ngalo Jerusalema. Ele ngalo. Aisia, mo whangau Jerusalema. O lo umu Jerusalema. O lo ahinga Jerusalema. Hallelujah. Ai ona le fina ngalo le tua. La tua Jerusalema. A walu. O ke alu ala. In my heart. Jerusalema. Amen. Praise the Lord. Ka le lava. O ke le lava me leo lo laku ka kinga ai. Ai ala nga kupul menga. Wa failo ta ma fau. Failo ta ma losi. Failo ta mangatu. Failo ta langona. E ma fainga se lau 50% le sao le manatu ma le langona. Ale fisili. Fina ngalo ia ile tua. Is that the will of God? Hallelujah. E ma faila nga fainel. Se lau 50% me aku. Oh, that's it. That's ai ki ngai. O ke le manga e alu lo malo si alu lo ke mi fa ise me le fina ngalo ye le tua. I'm telling you that. Why? E ma lo malos. Hello? Se lo fie o te au na mo ngalui. Ile me fa ai lo mai le ali. Me fo le alinga pipi lo loto yo tato matua. It's because of the vision. Hallelujah. Inga wo fa la inga usau. Ole kala le ngo fa longo iai. Ole vala au le tua ile ngalu wenga le nei. E sulu fa ima iai. E matitiva. Ma e mana o miele so an. E o ka ikangi. Ko po lo ka faka ma ka fa fitai Yesu. Ko maua se me ka ke fa pa uma iai. Hallelujah. Praise the Lord. Ia o na po. Le lau fa. O na po. E aku ia wale ola ia kulei e umaku loku tau faola le pomu wale sa tau la so ka vale ie o pomu. Hello. Au tilo voi le van le vi valu al tatu tamama. Ile van sa yai na po. Ya, tu mai lalo no foa ya o miliam o sana ta otom. Looking back. That's why we're here today. Hallelujah. Ele ile angal po musa ya inga kemi. It's because of that time. Hallelujah. Ole pomu o tusi alofa atongia. Brother, sekia au vaila ya tongia ka vale le fia lua ingi. Plus, no minus. Plus, It's good to look back. Mamana tua ama tanga iti o tātou ola. Aisia, e tele ai le vi inga o le atua. E alanga e tilo iai. Se i momoli atu i le atua le vi inga ma le whaafitai. Aisia, langa wana whaaea lo tātou ola. I le me le mawhaiuna o iai lo tātou malosi. Praise the Lord. I ia le atua. Pai mai lo tala tu spaia. Ua tilo ai le fafine o na omi. Ua asi ova ilo nanu. O na fai le filifilinga lea. E toi foi. A le filifilinga lea. Na tilo iai ruta. Hello? You can live a life to bless somebody.
E le ai se winga tātou te ilo ai le tuspa ia mali kenese tau le whaadinga. Ai le suia o tātou o langa. Hallelujah. Praise the Lord. E mawhainga whamatala uma al fesili. E ai se fua. Where's the fruit? Awa foi o le mele la sa ili mai ai le atua. Te fia va ai se fua se ua fine le. Ua fast food tau sanga o whao la ina a le ai whelo lua ai le ai ma se fua. Hello? Fia va ai se fua se ua tali le. Ua lima se furu tau sanga talo ni whao la ina a le ai se fua. E iloa tātou. E iloa tau te le la lafi. Tau te le la lafi. A whapeo ngai ke lafi. Hello? E iloa oe. E iloa foi ka ika. E iloa mai ka ika. Kusabo ke whai whiau. E iloa mai ka ika. Aleluia. Ole mele. Ka ke ngau e ai. E ka whikawhire. Pala ma. Aisea. Inga ia iloa mai peka ika. Ola e. Ia se fua. Aleluia. Na whaila le whiriwhiringa na omi. Ma whaamanu ianga i le loto. Lota. Pai mai le tala juspa ia. Ua o mai. Ua lātou whetā. Ngisi le tangi tele. Aisea. O le la whairi wha mawaenga. Ia o tātou whetā. Ngisi nei tai au. Tears of joy. Aisea. Awa foi tau te sila fia le mele la matou o ia. O le ala leo o tātou tangi. Tātou whaafetai atu i le atua ila na polkalame. Ilo tātou wola. O ai tātou fina ngalo le atua e whao ngā ilo na fina ngalo. O le ala leo o tātou tangi. Wha mai wa whitangisi. Le lo matua. Matai tō lua o lana whanau tama. Whai mai lo leo. O le lo matua. O mai. Bai. Koi oi lua inga. Ka lo fai ngai kenge. Ua whao la inga. A lela atoi tutule lo matua toi oi la langi. Hello? Pai mai. O mai. E le ai se ka mai tiki e koe mawhaionga o a waku i ati o rua. A whai foi e maua, ngā ngei. Ea, lua ke whaakaria i ai se i mā tua kama. O longo winga whai o leo kai whasi fulu, e lua sifuru kasia kama i au o ongo sifuru tasi lo makua. Work out ai oe. A leo ke mga e tau kala kia ki o ele mele manui ele loto o tina lea. Ua whai le whai unga na whai na o mi e toi whai ilo na nuu. Ma wha manu ianga i le loto. Rota. Mai leo talu spai. Ua tangi leo te lea. Ma whetā ngisi. O na tūle i lunga o repa. Ua toi whai ilo lati o nuu. Te le i o tangi whapea. Hello? I'm sorry. Te le i o tangi whapea. E tangi leo te lea. Awa nei lo le leia la foi ko alu fai mea lea. Wa nei lo le leia la ku ko ifo ai lo na tua. Hallelujah. Praise the Lord. Sorry perfect tu lo vai. But the truth is always the truth. Ua tangi leo tele ona foi leo o repa mai ua foi ilo na ainga, ilo na nuu, maona, atua. Hallelujah. Ia I wish te le tangi whapea, mo le tangi whapea. Amen. Tangi le leo le ali. Oh Lord, oh Jesus. Thank you. Ai la tu foi. Hello? Ia wha umane oil na vai. Hallelujah.
Pai mai leo. O Naomi. Ruta. Na leo o mai patua o repa. Koe fo I tua longa o langa. Ea. Alu. Alu. Alu watu ai maoe. Kalau si ele se so muri aku lau koe foi. Haleluya. Kalau si ele se so muri aku lau koe foi. Praise the Lord. Kei lo manuia lo loto. En facu la tala fai tau am ta upu e fa tu si lea. Ruta maloi mata. Au tilo ai le au la vea I o le tua I lo taola. To lua mal fa nau. Fa le tonu foi fa nau ia. Fa le tonu foi fai fe au. Ia foi sasi o tina. Au le au la vea I la vo le tua. It's always there. Always there. It's always there. Hallelujah. Fai mai ruta. Mama. Aua e te whinau mai a te au o te alu. Wa ai oe. O te le tu ula fo ina oe. Wow. Wow. Praise the Lord. Aua e te whinau ia te au ina ia o tu la fua ia te oe. Ia le muri atu ia te oe. Aua o le me te alu iai. O te alu ai foi. O le me te nofo ai. O te nofo ai. E whailo nuu mau nuu. Whailo ua tua mo ua tua. O le me te oti ai. O te oti ai. E tanu ai fo iau. Ia whaapea o na whaia e Jehova ia te au. Oka o kai. Ma ia whaau popo iai. Pea whaia tu ese ina I tā ua ma oe I se tasi mea. Se I vanga nā le oti. Wow. Wow. Ma naia te lele. Leva aia ruta. Hallelujah. Tangi a ruta. Awa maua ila na wa aile me alu iai. Ao le tangata lea, e whaasai o. Hello? Eselem. You know, ngofo mo wa ai, wow. O lea wa tangi o repa, toi foi, ai tangi ruta, ena te ilo atu le tua. Mailo na ilo le tua. Lena te ilo e whaasai ai o il whapotutonga. But that doesn't stop her. Ele I tau fi ailo na loto pipi I bea. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. O le mea ke halu iai. O ke halu ai foi. Whailo nuu, mo nuu. Whailo wa tua mo wa tua. Oka o kai. O le mea ke oki ai. E oki ai foi mau. Kangu foi au le mea ranga. Whai mai lo le kalanga iai. Ia whao popo e lea tua. Pe a whai. E iai seisi mea o ke whaia. O ke alu ese mai ai. Ese mai le oti. Au kango e wha makala wha sa. Moa wha le leia te oe. Ia whaia e lea tua ia ke au se mea e. Makau kia. Pe a whai o ke lea tau sia le whea ngainga lea. Wo whai atu ai ia ke oe le aso le nei. Te ivanga nā le oti. Praise the Lord. What an encouragement for us all. Wo fia o ai Melbourne.
Yeah. But, na sau ngoa mai lona tātou ta mā tōkio as soon as mako lolo o le vave ai mawhai ai. Ai ese le poto o le atua. Ese ale mena ui mai ai le atua. Ua leva ana whialu aluai siau mana mea. Ilona passport Samoa. A o le passport New Zealand. A mawheo aila. E kai au o le melei passport Samoa ua o tai malanga la. Ea, ua whai nele wala au dea. O whai atu. Mea lana o whai akuai. Mea lana o whai akuai. Ai, whai mea tu, whai mea tu, whai mea tu. Hallelujah. Ai e se ale ata le atua lai wari wari. E se ale ata le atua lai tusi. O le valea. Nga whaali mai ai whaalinga le mawala awina. E lei whialu o luai fualolo matua e lunga passport Samoa ia tau sanga e tele. Inga ua ki mai e Yesu le mori. O vai aku. Oh, Lord, thank you. O lea ke saruita tua isia umana mea. Ai kei ua ki mai e Yesu le mori. O vai aku. Hello? Lea ngai whai aku ai whai mai vanga la. E se fulu lua se fulu tolu masinga e whaakari e di sikiseng. Ala wakari mai. La vo kari mai le visa. O aina na whaia. Se ia mai loa le ao le atua. Ma kele kilo ai le onge. Ai ma te tilo ili matau tia o le atua. Hallelujah. O le tape nanga o le valea. Nga ka penga ai ma ua do ma vala wina. Awa foi o le no foi la lo ja ko matua. Dad was doing everything. Nga le o ai le sa ia kai mela fu ma mo I. Ia sa tatu te mala ula watu le falawa. Ia tau sami feinu ma mo ia o pa wale me sa o le vai po make sure po like ko mo pa ma mo po oso vo se ma mo ikua ai po mai se ma mo e ve fuala au fa inguna fuala au ai a ole sa ona tai mai ne no ta but now le la walu o titilo tu lo mo titilo mai fo lo mo tua ya te Kasi ale me whasanga ie. Whasanga i le atua. Ia whai atu lau tala. Whai le mawhai aka ika nga whai se mero ka ika malos. Me le ta ke mana o mia i le atua. That's why I need revelation. E mawhai whai kaupus pa ia mawhai le launga. Ale whesili. Is that a revelation from the Lord? O le whaalinga lea mo le ngei aso. Pai mai, na te lau le me ai mo le aso. Kei wa lau ngei me ai o le asfalele la asau. Ia kifa le o lesi, aisea, ele o le me ai o ngei. Ai whaafitai lea, lii. For the revelation of His word, for His people. Amen. Praise the Lord. Pai mai le tala na ongi. O ia ruta. Ia whaia e le atua. Ia te au. Pea whai o ke whaia seisi a mea ese mai. Ngai lo le mele o whai akuai ia ke oe. Te ivanga nā le oti. Tati te ai. Hallelujah. Ai vaila ia i le tala lea. O le tina lea. Leo to nek. I le bloodline.
King David. And that is where the Messiah comes. Hallelujah. Praise the Lord. Wow. So powerful. Aisha, ele ya vele whaafita uli mamenga tau fi ailo na loto. And God honors that. God honors that. Hallelujah. Wasaunia le atua. Why? Because ole loto le tangata. E pipi na te ilo atu le atua. Hallelujah. E no foi le whaafita uli. E no foi le nu e whaasau na ulu yo. Alai loa atua e longa loto. Le manguia o le atua. Tau whai tau le. Talai. Ia Iakopo. Manguia ia loto. Ua. Maia Iakopo ia lapana. Lapana. Ia ilonga usau. Ai au kamai maa moea. Ai au kamai maa moea. Ai vai. Oka oka. Kele le lafu. Au fase fulu foi ngai. Fase se ele. Ko kong yang ika magiki. Tai me fa peng fa yau me. Awa feo ke ngalue lava uia molok kong. Ya, fa mai lo la pana. Fai mai, ola se me ke fai mo oi. Kala le ngamanguia lo fa mai Iakopo e kele au mai se me ya ke au. E kele au mai se me ke au langa fo ia lu aso sa aso e fa mai. Anga le ai au. E kele ke sol fa mua. Pero ngofo wo ka fiola e fa fita Yesu. Fa mai la pana. Fai mai ola se me ke fai mo e fa mai Iakopo. E kele au mai se me ya ke au. A lela u fai yaku ya ke oi. Lela u alu e koe leo la ulafu. Da walu e koe leo la ulafu. O lea solengei. Lela u alu ke fea lua i ai kongu o lafu mamu e. Malafu oki. O kama pule la i ai. Ya lela ku ese. O ngofo ave woi ka fiolai. E ese ale vai ala panga ia. O le vai la pana ile kele wanga me, o le vai la panga ilonga fa nga ingo sikamo kiki lele. Ngofo ma fa nga su e yanga me. That's how we look at him. Hallelujah. Ai ese ale vai Iakopo. O le tilo Iakopo ile kele le lafu. Ai loa koe Iakopo langa lafu. E sidi yaku nga kele ngai lo le lafu le. Hello? O alau tangai. E alau sila. O ei lo atu le atua i le mele te whaasanga i ai. Po lai puni tia le atua ina wa eva ai le te leo le mele nai te tanga i ai. Aua ele sila fia le matau tia o le atua. Ele o iloa e la panga le mele va ai ai Iakopo. Hallelujah. Praise the Lord. O le tilo Iakopo i le kele o le mamoe ma le okti le. A lai loa tue Iakopo e ke le akulanga lafu le. Ma ngai ai ko inga va ai fa pe. Amen. Ele va il fa fika u le mangumi ele ma fa fa. Ma ai le tua. Ole ai ale wi mai wa umanga mea. Onga makiva ai lea. Lea la wa fa sa mai mapua. Te wa fa la ko me ai. Awa ke i ale wi e laiva ai ku lafua amale ai. Ai ngai loa tu ai au ngalong tama. Hello. Are you catching this? Wow. Le me ka ole ese
e senga o vai. O le whaasanga i le whawhitauli, ai ngai loa tua i le atua. Mā ngai a me whangai, pele o tele e au na lo matai, lo tamā, ai kele ala ko mea ai. O vele me o sama i le atua i ngalangon. Ale kilo i lafua, kilo i me ai ai. Ai va ai le aka le ai. Wow. Praise the Lord. Om te leo va is whawhitauli. Where did I get this from? From Dad. I always hear this word from our dad's mouth. Tulo. Ka luanga a makalanga mitsu. Ele kilo ai is whawhitauli. E va ai i le atua. Praise the Lord. And that's why I'm standing here today. That's why God calls me to go. No whaolaina i whaalinga. O whaolaina i whaalinga. Na whaia whailau tusi o lotu o whaalinga. Na whaia whaifi au o whaalinga. Le fo wala aua o te alu o whaalinga. O le mele o li eilo o lotu. O le mefo le fefe eilo o lotu. I got this boldness in my heart. Luas fulumon tupu tau sanga o ia ue le tua. A o whaia whailau tusi o le kalesia. Luas fulumon tupu tau sanga. A o inana uloa i la vai a uia la si la fia i le tua. I never ever think that o se whailau tusi o le kalesia. E loa e lo mawhau o le whailau tusi o le kalesia. A o lo uloku. E le ai. I'm just a servant. I'm just a servant. Whai mai tala le au na le ia mar whamau. Ulu whale mai le fia o lo wari. And that's a saying, I love it. And that's why I want to be a servant. O ke fia e whai au na. Ua whai le song. Mātou wole ma le uso. Whai le mātou whono tālo sanga ma le uso. Lau sunga ele. Whengainga. Ma lie, mau te le mana o mātou te vai atu o toe sūlau sunga e whaise mea. O whetu le la uso whaku. Vai. E le whai ngō fie te au mele tō te sau no mai ai. Wa ul te ngata au auna. E le nofo file mu lo uanganga, ma lo loto. Aiva ai, ma li lie maia. Tātou sava vali whātas. Ma tātou ngā lulue whātas. E whai mai loa Iesu o te nofo i lalo. Ko ke fiu, ko ke whai mai o te kūrunga. O ke le koe kūrunga. Hello! Hallelujah! E alango le whikamo e ai. E alo alofa i lau whai ngā ruanga. Au, penka mai ka vale me e. E whai lako ku unga ki kongolo whak. I love to serve. Till the very end. Hallelujah. Dad and Mom, whawhitai. If it wasn't for you, we wouldn't be here. Au te whawhitai le atua, e o lana wala au ia te urua mātua. E o mwhai e ona manuia le o langa.
manuia le ainga. Ia, ua whai fo ina whao ngai tu samale, fina ngalo le li. Na mato wo, ai le ngalo mai lava urua. It's always. This is home. It's always home. Me foi lele se la unga fa ma vai la unga. Le fa ma talanga o le atua ia te tato. Hallelujah. Ai selo. Usa a fe ngainga. Ai mo lau tau sapo. Ai foi mo lau tau langolango. Tato matua. Tai fo tato na lue fa tas. Ya, tato no foi o tau sila fiola loto. Ya, tu samale por kalame le tua. Lava la wina. Ya? E foi la matou. Ese mai ai nei me le sa tato. Na lue fa tasi ai. Ona le fina ngalo le tua. Ai sengo to ina ti akono. Ya, alo ngalo lue, alo le onsa. Ia le tua, tapo ina ia sinsina. Aftai lau tau talo. Manuia ai le ola. Ya, sa uni foi. Lue ngā le atua. Ya, ai. Au mia lau tau talo mai. Ya, ma tau talo foi. Tātou. Maua le wha moe. Fina ngā le atua mo i tātou. Ya, aftai foi tātou kalesia ia inga taitasi. We're going to miss you, but but heart is always connected in prayers. It's always connected in prayers. Ai foi o ainga, ia le atua, e tonu foi ia, e le whaiafua nei aso, o aina nei loa, ia, o leo mana o le atua o te alo. Ai whaava nol no fua te no fuai. Only God knows. Ai whaamanuia le atua ia te utau. Ia, ole, whaamalosi le nei. Tai au, ono suafo Isu. Amen. Hello. Hallelujah. Ile ngase le o taunu. Oi nei. Oi le ngase le amal mol. Lena failo mai sumal vai fer ia poamo. A fai voi nei. Ngase le ia ona. Okay. Ole fatu mawina ole. Ole fale mo falawa. Nangai mana ia i ole fai upule na matatu ole fai fea. Mai o aso wha masino. Na lato wha masino i na ile no. Na tupuai le ongi. Yo. Te mawhau al mele o le whaamanuianga le atua ia i loa e le tangata. O lona ola ina o le whaamasinonga. Wa lau whaamatala lea i le mele o le whaamasinonga.
o le fesili, o fesili e iai o na tali lele. O se au whanau le ave lato. A o ngai mea tau, whaamasinonga. Loia. Te maa whau ai le mea lea. Judgment is like questions with right answers. Is that all right? Wai anu whaamasingo e se au kari. Ia ngar whalpui me mo. O lea tua voila. E alana o ese manuia. Wa le mwhaita tu wola ina le leid whaamasino. O le whaamanuianga na lea tua e ilana tangata. Knowing how to live judgment. O mafuanga e lainga o ngengu. Le ola le leid whaamasino ngā lea tua. E whai meta la tu spaia. E mua le whaamasino ngai le ainga o lea tua. E le whamasino la tātou e, tia i tātou i se ori. Al whamasino ngai ina i tā pena tātou a wane i. Whamativa ina tātou, tātou wola pe el mele, whamatala le whaife au. E no foi le whale whalawa. Nanga le winga na le upu petele ema. Bethlehem means the house of bread. No foi le whale whalawa. Ia, e vai atu, o lein whalau. Al mafuanga. Leilo al tangata ola le, whamasinonga le atu. E vai le alaini whaasanga tātou I me whainga tāo leo langa. O na ua. O tātou leilo le au ngā le whamasinonga ia tātou. Whamasingo lalangi a vise ot. A tangata o le langi, e whamasingo inga ia uange. E tātou manu malo I le lalangi nei tātou te. Te ola. Ue vai vo ila I le whawhine. E sa le leia. Langole. O talan na le atua. Ma e sa se mo api o ngau. O le malu le atua. O mo whawhora kala nga. O le meu ke o fo ai tōli. E leo se isa la elu. E nga ke ilo. Whai whamasingo. Kiro kwa whawhinge lea. Ile iwa ile fio kio ngalanga whaangau, ma leo kio langa kānge. Na iloa mai ai ruta, never miss. Le manga o a ruta ngā ki misia mele wa o mai. Anua kua ruta whaangau mai longa mangava. O peta ngā whaangau wa iese, ngā whaangau wa kāwika. Ene mā ngai au ngei tālai. Nana ta'u o le whale whalawa, pick up e lo uanganga le Bethlehem. Tangata e ngofo I petele emu. E na te le iloa manuia. Pe anga le iloa whai le whao. Even though o laengo ngofo I petele emu. Anga le iloa whai le whao masinonga le tu. E iwai moapi. Ai kusa pe whai mai o le moapi. Ai anga iloa mai le whao masinonga a le atu. So le a ele se whakanga maulu ale mauluang. Ki ngā whaasa ele a kuanga maulu o ruta. Al mā ngai e or ka kalo o ruta po le kala o ruta. Ko I ngā kau ki ngonga ngai whai le whaola inga o tangata. Wai mai o le me te oki ai o te oki ai. Whailo ngu o mau. E whailo atua mau aku. O whesa ua. O whamasinonga. Wanga I loa e. Ia o ia whaatanga I le kunga ki whaanga ia o peta. Ma ia po asa whaanga ia se whaanga ua ka vika whaanga le Mesia. It's through the judgments of God. O ai foi le tonu le whalele. A e lolo wa lala I tonu le whalele. E iai longa whaamasingonga. Me tau whaamasingonga questions with right answers. E whasidi o kia Lan me te ngofo whatsa. E wha mai, ka ilo. E ame lau e whalpupui. Tu sa pete le tali e wha pera kia lala ngofo whatsa e wha vevela ngofo whatsa. Ma sa unge ke ai ka komele la whai.
Ke ngofongo fa especial peselea. Longoi tina matangi lele. O talawa ame mai nei. Tamafana u LEM wa fine mo say. Malo Karen. Tatu tu life atas. Ya. Ni theololo ngai ang ngai asoi. Hallelujah. Ya, silo lima ile tua. Na mata ya lea na e ola melea. Ai no fo tolo ta vale fisili la mo tolo ta vale. Ana. Wow. Ya, le la usaule tina talo moia. Hey, so meditite ai. Hallelujah. Ai foi lo sua fatina. Ave. Leilu maneia tina ya ave. O laele o tele lon talinga le ngase le mawai. Is that cancer? All right. Ono fatu. Ono fatu. Bema sani na o tele no le melni. Ambi weta lia Yesu. Good. Mana vai atua le, whamasinonga le atua. Langa fo ila ia isi leo nai whai mai a te oi. O leo nai, e i una alu ia iau tali. Leo nai mas whai mawhisili ane ia te oi. E mo ia te talia Yesu. E mo ia te ilo le atua. Mena whātua o le manuia o le tangata whaola ina. O le whamasinonga le atua. Nanga le ata tonu a le lau al whaife au le asolni. O le onge o le tangata. E le lenkali le whamasinonga. O lona wina. O le tali o le au whamasino o le atua ia te oe. Because God wants to question you. Are you right with Him? Pea no whai atu. E le whainga tāna wha malolo oe ave. E masan whai lau tala le lotu. E le sau ia su e waku kanga wha malolo. Ava ben fai le atuni va venga le sau le atu va tun tangata fai va venga. God comes to take His church. Sau Yesu va kulanga kalesia. Pe mai le kalesia, sau Yesu va kulanga kalesia. Ngai lor sau e malolosi. Ai lo se kalesia Yesu. O le kalesia la Yesu. Na ke lo kalir fasilia Yesu famsimo. Mena vate awe te va ai ave awe te tanga I lo ngase. Ak mga te fa longo I le fasili mai le atua ia te oi. Alfasilia le atua. Are you with God? E te fia mo ia I leli. E loa le atua tele mawhaia larorangi, tele mawhaia me whaingata. Ai oai nai te vaai ia. Ave o ai na te ilo atu. O e ilo atu lo ngase ngate po e ilo atu le atu. E ia o ruta lea.
ki ngana onge ai nga ke ilo aku le manguia o le atua la le wa avange i oi le singu i oi petele lau talma lelen faya telem poa manatu malangona. Don't look at it. God is bigger. Ina ia auange i whaafefeina oe a. E se kala se tangaka mangilangonga o e langona whai mai o lo mai ngaia. Ea, e te whia talo mo ave. Whalolo mai lalo aona e talo mai. Ao e ta talo mai. Pe ao o ta talo fo i mo ave. O lo whamasino mai lea tua ia tātou uma. Pe na ona whaaloa le lima po o. E ao ngā mea ia. E tau tala i alo tali tonunga i tonu. E te le atu lo uatua. E makauti atu lo uatua. Langa o tala le atu spaia. E te tau tino i lo ngotu. E o mai ei le ola. Ewa mai. Ala tali tonu i lo loto. E o mai ei le ami o tonu. O le winga o tala. A o silo lima mai e talo mai mo. Ave. O lo tali tonu. E taua mi o tonu i nai o e le atua. Si fa makala ni leia ko se la ua se aso. Melelna. E te malama lo menga o lo via ke kalo mo istangata. Via talo mo tangata because o le tali tonu o lo loto. E ioe ai le atua ia te oe. E leo le ioe o le atua le mela te talo ai. A o tali tonu ai le atua ia te oe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I command death to get out. I command death to get out. Thank you, Holy Spirit, for the anointing. Come on, pray. Come on, pray. All right. Come on. Thank you, Jesus. Come against the spirit of death. I command leangango leoti alwesi. After Yesu, there's power. I believe you're my healer. I believe you are all Lita, I need. so far no volume. Fa no foi no alfatua, fa no foi no.
Whaftai Yesu. Silo lima mai whaftai le tua na whamalolonga. I believe you're my healer. I believe you are all I need. You're all we need, Jesus. I believe you're my portion. I believe you're more than enough for me. Sing that again. I believe you're my healer. I believe you're my healer. I believe you are all I need. My heart believes, Lord, you're my portion. I believe you're my portion. I believe you're more than enough for me. Jesus, you're all I need. Sing it again, Jesus. Jesus, you're all I need. Sing it one more time. You're more than enough for me. Jesus, you're all I need. Jesus, you're all I need. Tuina tuai tina yave mal whanau no na inga. Tala mo le whaolatanga mo no na inga. Le atua matautia, le atua alofa tunoa. Le ngata le whamalolonga ilona tino, whamalolonga ilona mawhauwhau. Ao leo o atu o le whaolatanga ilona inga. Tuina tu lo wa fine yo ao. Na ia whamatala lau tala le lei lo na loto. Ina ia ola i lau whamasino ato. Te whamama. E te whaata ele, e te whaapa ia. Tu samalo lava lo fatuno. Ia tu lo vi inga ta mai ala ia Yesu. And everybody say amen. Tato walala mai lalo waftai.